Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Zaświtał blaskiem promiennym przez wszystkich dzień upragniony, bo Chrystus, świata nadzieja, wstępuje w niebo wysokie. Gdy swoją mocą podeptał szatana, księcia ciemności, przed Ojcem staje, przynosząc zwycięską chwałę wcielenia. Odchodzi w jasnym obłoku i ufność ludziom przywraca, bo rajskie bramy otworzył, praojców grzechem zamknięte. O, jakże wielkim weselem jest Syn zrodzony z dziewicy, przyjąwszy krzyż i zhańbienie, króluje z Ojcem na wieki. Składajmy przeto podziękę naszemu Panu i Zbawcy, bo ludzkie ciało cierpiące do Ojca domu wprowadził. Niech jedna radość połączy mieszkańców nieba i ziemi, bo Jezus, idąc do Ojca, pomiędzy nami zostaje. Przyciągnij teraz, o Chryste, do siebie serca człowiecze i Duchem Świętym napełnij, gdy nam go ześlesz od Ojca. Amen. Panie, obmyj mnie zupełnie z mojej winy. Alleluja. Zmiłuj się nade mną, Boże, w łaskawości swojej. W ogromie swej litości zgładź nieprawość moją. Obmyj mnie zupełnie z mojej winy i oczyść mnie z grzechu mojego. Uznaję bowiem nieprawość moją, a grzech mój jest zawsze przede mną. Przeciwko Tobie samemu zgrzeszyłem i uczyniłem, co jest złe przed Tobą, abyś okazał się sprawiedliwy w swym wyroku i prawy w swoim sądzie. Oto urodziłem się obciążony winą i jako grzesznika poczęła mnie matka, a Ty masz upodobanie w ukrytej prawdzie. Naucz mnie tajemnic mądrości. Pokrop mnie hizopem, a stanę się czysty. Obmyj mnie, a nad śnieg wybieleję. Spraw, abym usłyszał radość i wesele. Niech się radują kości, które skruszyłeś. Odwróć swe oblicze od moich grzechów i zmasz wszystkie moje przewinienia. Stwórz, Boże, we mnie serce czyste i odnów we mnie moc ducha. Nie odrzucaj mnie od swego oblicza i nie odbieraj mi świętego ducha swego. Przywróć mi radość Twojego zbawienia i wzmocnij mnie duchem ofiarnym. Będę nieprawych nauczał dróg Twoich i wrócą do Ciebie grzesznicy. Uwolnij mnie, Boże, od kary za krew przelaną. Boże, mój Zbawco, niech sławi mój język sprawiedliwość Twoją. Panie, otwórz wargi moje, a usta moje będą głosić Twoją chwałę. Ofiarą bowiem Ty się nie radujesz, a całopalenia choćbym dał, nie przyjmiesz. Boże, moją ofiarą jest duch skruszony. Pokornym i skruszonym sercem Ty, Boże, nie gardzisz. Panie, okaż Syjonowi łaskę w Twej dobroci. Odbuduj mury, Jeruzalem. Wtedy przyjmiesz prawe ofiary, dary i całopalenia. Wtedy składać będą cielce na Twym ołtarzu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Panie, obmyj mnie zupełnie z mojej winy. Alleluja. Chrystus w swoim ciele poniósł nasze grzechy na drzewo krzyża. Alleluja. Moje oczy łzy wylewają bezustannie, dniem i nocą, bo wielki upadek dosięgnie dziewicę, córę mego ludu, klęska przeogromna. Gdy wyjdę na pole, oto mieczem zabici. Jeśli pójdę do miasta, oto męki głodu.
Nawet prorok i kapłan, niczego nie pojmując, błąkają się po kraju. Czyż nieodwołalnie odrzuciłeś Judę? Albo czy brzydzisz się Syjonem? Dlaczego dotknąłeś nas klęską, bez nadziei uleczenia? Spodziewaliśmy się pokoju, lecz nic dobrego nie przyszło, czasu uzdrowienia, a nadeszła groza. Uznajemy, Panie, nieprawość naszą i przewrotność naszych przodków, bo zgrzeszyliśmy przeciw Tobie. Nie odrzucaj nas przez wzgląd na Twe imię. Nie poniżaj tronu swojej chwały. Pamiętaj, nie zrywaj swego przymierza z nami. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chrystus w swoim ciele poniósł nasze grzechy na drzewo krzyża. Alleluja! Stańcie przed obliczem Pana z okrzykami radości. Alleluja! Wykrzykujcie na cześć Pana wszystkie ziemie. Służcie Panu z weselem. Stańcie przed obliczem Pana z okrzykami radości. Wiedzcie, że Pan jest Bogiem. On sam nas stworzył. Jesteśmy Jego własnością, Jego ludem, owcami Jego pastwiska. W Jego bramy wstępujcie z dziękczynieniem, z hymnami w Jego przedsionki. Chwalcie i błogosławcie Jego imię, albowiem Pan jest dobry. Jego łaska trwa na wieki, a Jego wierność przez pokolenia. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Stańcie przed obliczem Pana z okrzykami radości. Alleluja! Bóg ojców naszych wskrzesił Jezusa, którego straciliście, zawiesiwszy na drzewie. Bóg wywyższył Go na prawicę swoją, jako władcę i Zbawiciela, aby dać Izraelowi nawrócenie i odpuszczenie grzechów. Dajemy temu świadectwo my właśnie oraz Duch Święty, którego Bóg udzielił tym, którzy są Mu posłuszni. Chrystus cierpiał i zmartwychwstał. Alleluja! Alleluja! Chrystus cierpiał i zmartwychwstał. Alleluja! Alleluja! Aby wejść do swojej chwały. Alleluja! Alleluja! Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Chrystus cierpiał i zmartwychwstał. Alleluja! Alleluja! Jezus Chrystus, który umarł i zmartwychwstał, zasiadł po prawicy Boga i zawsze żyje, aby się wstawiać za nami. Alleluja! Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce,
by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jezus Chrystus, który umarł i zmartwychwstał, zasiadł po prawicy Boga i zawsze żyje, aby się wstawiać za nami. Alleluja. Pan, godzien wiecznej chwały, niechaj to sprawi, aby obfitowała w nas nadzieja i moc Ducha Świętego. Módlmy się do Niego. Wspomóż nas, Boże, i daj nam zbawienie. Wszechmogący Ojcze, Ty wiesz, że nawet na modlitwie jesteśmy poddani słabości. Udziel nam swego Ducha, aby się wstawiał za nami. Wspomóż nas, Boże, i daj nam zbawienie. Ześlij błogosławioną światłość swego Ducha. Niechaj napełni wnętrze naszego serca. Wspomóż nas, Boże, i daj nam zbawienie. Panie, jesteśmy dziełem rąk Twoich. Nie pozostawiaj nas w mocy naszych nieprawości. Wspomóż nas, Boże, i daj nam zbawienie. Daj, abyśmy z wiarą i szacunkiem odnosili się do ludzi słabej wiary, a niecierpliwość przezwyciężali miłością. Wspomóż nas, Boże, i daj nam zbawienie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty otworzyłeś nam bramy życia wiecznego, wywyższając Chrystusa i zsyłając nam Ducha Świętego. Spraw, aby tak wielkie dary umocniły nasze oddanie się Tobie i pomnożyły naszą wiarę. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.